Bugün sizlerle Dünya Kupası'na katılmış Türk milli kadromuzu kuracağız. Sonra ise cezalı maç yapacağız. Şu an kadromuz bu şekilde ama buraya arkadaşlar çok güzel bir şekilde Türk milli kadromuzu kurmuş olacağız. Hiç uzatmak istemiyorum. Direkt arkadaşlar kalecimizi alarak tam gaz başlıyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Dünya Kupası'nda geniş kadroda kim yer alırsa, yani kim seçildiyse arkadaşlar ona göre kadrolar kuracağım. Bilginiz olsun, önümüzdeki günlerdeki Türkiye dışındaki milli takımlarda aynı şekilde arkadaşlar. Onun bilgisi vereyim. Türkiye ile başlamış olduk. Şimdi o zaman kalecimiz arkadaşlar Mert Günok ilk 11 değil artık. Ama ben buradan Mert Günok'un güzel bir kart olduğu için Mert Günok'u almış olacağım. Normalde Uğurcan Çakır alırdım ama maalesef Uğurcan Çakır'ın arkadaşlar en yüksek genli kartı maalesef 95 olduğu için Mert Günok'u alacağız. Mert Günok'un da arkadaşlar Turumcu Ali ile birlikte 112 genli kartımızı kadromuza ekleyeceğiz. Video dışında tüm kartları hazırladım. Bunun bilgisini vermek istiyorum ve kalecimize geldik. Mert Böldür'ümüzü hemen burada arkadaşlar eklerimize genimiz arkadaşlar ilk transferle birlikte 89 gene kadar ulaştık. Türk milli kadrosunu özde arkadaşlar kesinlikle en az sizlerden 500 istemiyorum. Bak 500 değil 1000 like bekliyorum. Türk milli kadrosu gerçekten 1000 like hak ediyor. Lütfen like'lara basalım. Abone olup bildirim açmayı da unutmayalım. Televizyonda izleyenler sizler de like'lara basarsanız bu video 1000 like ulaşır. Üstüne de abone de olursanız bir kontrol edeyim 19 bin abone ne kadar kalmış. Ben bu videoyu çekerken 855 abone kaldı. Lütfen aboneliklere de basalım arkadaşlar. Yeni gelenler varsa hoş geldiniz. Destek veren herkese de teşekkür ediyorum ve şimdi Mert Müldür'ümüzü alacağız. Sağ bek kısmına ama arkadaşlar bu hali gelmiş bu arada. Ama gitmiş. Yeniden gitmiş arkadaşlar. Maalesef Mert Müldür'ün arkadaşlar morali falan hiçbirisini alamadım. Bu arada mavi hali gelmiş. O zaman bunu alalım. Normalde arkadaşlar Mert Müldür'ün kartını alamadığım için bu kartını alacaktık ama arkadaşlar iyi ki mavi hali birdenbire geldi. Maalesef turuncu halini alamadım. Gerçekten kaç saattir bekliyor? 20 saattir belki de bekliyordur arkadaşlar ama bir türlü gelmedi. Biz de ne yapalım? Mavi dereceli halini kullanmak zorunda kaldık. Yapacak bir şeyimiz yok. Mert Müldür dışında başka bir oyuncuda öyle bir şey yaşamadık arkadaşlar. Onu da bilgisi vereyim. Mert Müldür'ümüzü ekledik ve Mert'le birlikte genimiz arkadaşlar 91 gene kadar ulaştı. Şimdi geçelim sol bek kısmına ve sol bekimizde arkadaşlar ne alacağız? Tabii ki de Ferdi Kadıoğlu'nu alacağız. Hemen buradan arama diyerek aratmış olduk ve Ferdi Kadıoğlu'nda arkadaşlar kartları bu şekilde. Normalde bir oyuncu arkadaşlar 750 milyon bütçe veriyordum biliyorsunuz ki ama bugün Türk Birliği kadrosu olduğu için arkadaşlar o yüzden direkt sınırı falan açtım ve Ferdi Kadıoğlu'nun gördüğünüz gibi bu kartını aldım. 846 milyon vererek hem de satması zor arkadaşlar. Daha fiyatı oturmadığı için inşallah satarım, sorun yok. Biz bugün güzel bir kadro kuralım, sonra cezalı maçlara inşallah kazanmış oluruz. Ferdi'mizi de eklediğimiz arkadaşlar. Genimiz gördüğünüz gibi 94 gene ulaştı. Şimdi sağ stopere geçiyoruz ve sağ stoperden arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu gibi yeni gelen bir kartı var. O da Merih Demiral'ın bir kartı. Merih'imizin de arkadaşlar kartları gördüğünüz gibi bu şekilde. Merih Demiral'ın arkadaşlar derecelerleri bu şekilde. Turuncu hali aşırı pahalı olduğu için ben burada moralini aldım. Birlikte turuncu derece yapacağız. Hemen buradan 118 gen Merih Demiral'ımızı ilk öncelikle bir sağ stoperimize eklemiş olalım. Sonra biz kendimiz dediğim gibi turuncu derece yapmış olacağız. Merih'imizi ekledik ve geri çıktığımızda ise arkadaşlar hemen buradan arkadaşlar 97 gen olduk bu arada, derece yükseltme diyerek 560 verdik ve kırmızı derece yaptık. Gördüğünüz gibi üstüne de 700 de vererek ve turuncu derece yaptık. Müthiş oldu. Merih Demiral'ımızda sağ stoperimiz tamamlandığına göre 97 ile devam ediyoruz. Sol stopere geçiyoruz. Oraya da arkadaşlar ne alacağız? Tabii ki de Abdülkerim Bardakçımızı almış olacağız. Hemen arama dediğimizde ise Apo'nun arkadaşlar kartları bu şekilde. Maalesef iyi bir kartı yok. Biraz eskide kalan bir kartı var. Sorun yok. Turuncu Ali ile birlikte ise 107 genin kartımızı kadromuzda oynatmış olacağız ve stoperlerimizin ikisini de bitirmiş olduk ve hemen ilk öncelikle bir Abdülkerim Bardakçımızı bulalım da almadım mı? Göremiyorum arkadaşlar. Geride mi kaldı yoksa? Doğru arkadaşlar. Gene çok yüksek olmadığı için biraz geride kaldı. Bir an korktum ve Türk milli kadromuzun kısacası defans hattını ve kalecisini bu şekilde belirledim. 98 genle devam ediyoruz. Bugün çok fazla coins harcadım. Elimden geldikçe çok güzel bir Türk milli kadrosu kurmaya devam ediyoruz. Şimdi sağ merkeze geçiyoruz. Oraya da arkadaşlar kaptanımızı alacağız. Hakan'ımızı alacağız ama yanlış yazdım. Hemen Hakan yazalım ve arkadaşlar kaptanımız Hakan Çalhanoğlu'nun arkadaşlar kartları bu şekilde ama ben parayı kırdım ve buradaki 1 milyar 400 milyonun kartımızı aldım. 122 genlik kartımızı o zaman kadromuza ekleyelim ve kaptanımızı da oynatmış olalım. Hemen değiştir dedik. Buradan Hakan yazıyoruz ve arkadaşlar kaptanımızı buluyoruz. Defansif orta saha kartı ama
ama alternatif olarak tabii ki de merkez açık, hemen beceri puanlarına basalım ve merkezde oynayabilen bir hale dönüşmüş olsun. Paslaşma verelim ya. Pası biraz daha güzel olsun ve merkezimizde açıldığına göre Hakan'la birlikte 102 gene ulaşmış olduk ve şimdi o zaman sol merkeze geçiyoruz ve oraya da arkadaşlar tabii ki de Beşiktaş'ta oynayan Orkun Kökçümüzü alacağız. Arama dediğimizde ise Orkun'un da arkadaşlar gördüğünüz gibi kartları bu şekilde 116 genli kartını aldım. Turumcal ile birlikte 121 genli kartımızı oynatmış olacağız. Şimdi sol merkeze geçtik. Burayı da arkadaşlar tabii ki de Orkun yazıyoruz ve arkadaşlar yanlış yazdım. Çok özür diliyorum. Hemen Orkun Kökçü'nün 2 kartı var. Ben tabii ki de dereceli Ali aldığım için Turumcal ile eklerimizde ise Orkun'la birlikte 105 gene kadar ulaştık ve şimdi o zaman ofansif orta sahamızı almaya geçiyoruz. Oraya da tabii ki de arkadaşlar Real Madrid'de yıldızımız Arda Güler'imizi almış olacağız. Arda'mızın da arkadaşlar kartları gördüğünüz gibi bu şekilde. Arda'nın da toz kartını aldım. Turumcal ile birlikte ise 121 genli kartımız kadromuza gelmiş olacak ve merkez orta saha kartı ama alternatif olarak MOO açık arkadaşlar. Hemen burada o zaman Arda yazıyoruz ve Arda'mızı kullanmış olacağız. Hemen buradan merkezimizi ekledik ve alternatif açılması için beceri puanı da hızlı bir şekilde basalım. Arda'mıza ve gördüğünüz gibi MOO güzel bir şekilde açık. Top sürme mi, farkındalık daha güzel miydi? Hayır, top sürmeye basıyoruz ve Arda'mızda %100 gen artışıyla orta sattığımızı bu şekilde belirledim. 109 gene kadar ulaşmış olduk. Orta saha bence çok sağlam oldu defansa göre. Şimdi o zaman atak kısmına geçiyoruz ve sağ kanatımıza şimdi geçelim. Genelde sağ kanatta oynayamayan bir oyuncu, oynamayan daha doğrusu illaki oynamayan bir oyuncu alacağız. Oraya arkadaşlar Kenan Yıldız alacağız. Normalde Barış Alper sağ kanatta oynar genelde ya da Yunus gibi oyuncular. Ama maalesef kartların alternatif ya da pozisyonları sıkıntı olduğu için Kenan Yıldız'ın arkadaşlar kartları bu şekilde sağ kanatta oynayabilen kartı arkadaşlar bu kartı. O yüzden bu kartının Turumcali'ni aldım ve 120 yeni kartımızı oynatmış olacağız. Gördüğünüz gibi sağ kanat açık. Kenan Yıldız'ı sağ kanatta oynatmak zorundayım. Maalesef bu kart arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ kanat açık değil. O yüzden ikinci en yüksek yeni kartını aldım. Şimdi o zaman Kenan Yıldız'ımızı sağ kanatımıza eklemiş olalım. Kenan her yerde oynar diye düşünüyorum. Ama buradan niye çıkmadı bilmiyorum. Hemen Kenan yazmamız lazım sanırsam. Doğrudur, çıktı. Kenan'ımızı yazdık ve kadromuza da hızlı bir şekilde eklemiş olduk ama beceri puan bir basalım ve sağ kanatımız da açılmış olsun. Gördüğünüz gibi 3 pozisyonda da oynuyor ama bir sağ kanatta oynatmış olacağız. Kenan'la birlikte 112 gel olmuş olduk ve şimdi o zaman sol kanata geçiyoruz. Sol kanata da arkadaşlar Barış Alper Yılmaz'ımızı alacağız ve Barış Alper'in mesela alternatif olarak sağ kanat açık değil. O yüzden Kenan'ı sağ kanat olarak eklerim. Barış'ı ise sol kanat olarak alternatifi var. O yüzden sol kanat oynatacağım. Gördüğünüz gibi keşke sağ kanat olsaydı. Barış Alper sağ kanatta daha iyi oynar. 119 gen olarak sol kanatımızda Barış Alper Yılmaz'ımız da oynamış olacak ve Raphinha yerine hemen buradan Barış Alper güçlü, kaslı, efsane oyuncumuzu hemen burada Alper yazarak arama dediğimizde ise Barış Alper Yılmaz'ımızı ekledik ve bu oyuncuya da beceri hemen hızlı bir şekilde basmış olalım ve bakalım arkadaşlar genimiz ne kadar yükselecek. Şimdi buradan nereye bassak çok garip özellikler vermiş. Paslaşmaya bastık, maalesef iyi bir özellik vermedi. Sorun yok, Barış Alper Yılmaz'la birlikte 116 gene kadar ulaşmış olduk. Şimdi milli takımımızda arkadaşlar birazcık santrfor kıtlığı var. Yani tam santrfor 9 numara, o da çok iyi oyuncular yok. Şu anlık geniş kadroda sadece Deniz Gül var 9 numara olarak. Ama Deniz Gül'ün de arkadaşlar bronz kartı var. O yüzden ben burada oyuncuların alternatiflerine baktım ve Can Uzun'un arkadaşlar çok güzel bir şekilde alternatif olarak senete olan bir kartı var. Can Uzun'un da arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir kartı var 115 ama bunun maalesef arkadaşlar alternatif olarak gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir yerde oynamıyor ama ikinci en yüksek yenilik kartı yani bu kart arkadaşlar alternatif olarak senete açık. İyi ki açık, yoksa senetemiz güzel olmayacaktı. Turumcal ile birlikte ise 115 yenilik kartımız Can Uzun santrforumuzda oynanmış olacak. Şimdi o zaman Harry Kane yerine Can Uzun'umuzu da eklemiş olalım ve arkadaşlar milli kadromuzu bugünlükte bitirmiş oluyoruz. Can Uzun'umuzu ekledik ve geri çıktığımızda ise bekleyin bir beceri basalım, sonra genimize falan bakacağız. Ofansifiye verdik, gölge santrfor ve uzaktan şuta verdiğimizde %100 gen artışıyla senete de açıldı ve Can'la birlikte 118 genlik 7 milyar 314 milyonluk Türk milli kadromuzu bu şekilde kurmuş olduk. Bence çok sağlam bir milli kadromuz olmuş oldu. Elimde gelince en yüksek genliği kartları almaya çalıştım. Milli takıma özel. Normalde 750 milyonu aşmıyorum bir oyuncuda arkadaşlar. Ne hissediyorum ve şimdi tüm oyunculara beceri ve antrenman basacağım. Sonra sizden aranızdan bir kişiyle cezalı
cezalı maç yapacağız. O sırada da lütfen like'lara basalım. Abone olup bildirim açmayı unutmayalım. Türk milli kadromuza özel bence 1000 like atarsınız diye düşünüyorum. Daha fazla uzatmadan cezalı maça artık geçelim. Maçımız başlıyor. Bizim kadromuzun son durumu bu şekilde. Karşı tarafın ise kadrosuna baktığımızda ise bu şekilde güzel sağlam bir kadrosu var. Bakalım kazanabileceğiz mi? Bismillahirrahmanirrahim diyerek maçımıza başladı. Mert Müldür sağdan çok güzel bindirdi. Şimdi ortaya hazırlayacağım ama orta vurabilecek kimse yoktu ama Can Uzun çok iyi girdi ama onu bitirmen lazımdı be Can Uzun. Can Uzun bu arada büyük bir hata, vurur muyuz? Vuralım. Can Uzun 1-0, çok güzel. Pas hatası yaptılar ve karşılığında da güzel bir şekilde golümüzü bulduk. Gol olmayacak sandım ama Can Uzun bu sefer iyi bitirdi. Durum 1-0 öne geçti. Arda Güler sola doğru çok güzel gördü. Can Uzun bıraktı Orkun'a. Orkun içeriye çevirdi ve Kenan Yıldız, keşke erken vurmasaydım be. Boşa gitti atak. Bu arada rakibin arkadaşı internete gidip gelebiliyor. Gidip geliyor daha doğrusu. Bakalım yenebileceğiz mi? O da bizim için avantaj olabilir. Bu arada mesela internet gitti diye öyle pas hatası yapmış da olabilir. İnşallah yani düzelir. Güzel bir maç çıkar. Şimdi ise inşallah golümüzü de atarız. Şimdi Ferdi sola doğru dönmeye başardı. Kenan Yıldız çalımını atamadı ama aile onda. Hakan'da kaldı. Hakan vurdu ve kaleci David Raya yine kurtardı. Sağ taraftan iyi geldiler. Luis Figo bakalım ne yapacak. Çekti topu. Bu sefer bizim internet gitti. İnşallah gol olmaz. Olmuş. Maalesef 1-1 oldu. Hakan'la geliyoruz arkadaşlar. Sağa doğru dönmeye başardık. Kenan Yıldız'dan bir çalım geldi mi geldi. Pasımızı da bıraktık. Arda Güler döndük arkadaşlar. Hakan'a kaptanımıza bıraktık sola. Barış Alper tekte bıraktı Can Uzun'a ama Can Uzun'a geçmedi. Orkun direkt alırsam müthiş olurdu ve almış oldu. Orkun Kökçü bir çalım atamadı be. Orada var ya çok güzel şut pozisyonu olacaktı ama inşallah gol yemeyi sağa doğru iyi döndüler ve çok fazla kişiyle geliyorlar. Meri Demiral alman lazım. Erken orta çekti. Mert Müldür dokunamadı. Meri Demiral da alamadı ve maalesef 2-1 oldu, geriye düştü. Güzeldi arkadaşlar, faul kazandık. Bakalım bu faulümüzü güzel dendirebileceğiz mi? Kenan Yıldız'dan başladık. Mert Müldür bıraktı çok güzel Kenan'a. Kenan içeriye çevirdi. Can Uzun çok güzelsin Can Uzun. 2-2. Oyuncunun üstünden zıpladı ve çok güzel bir şekilde bitirdi. Kenan Yıldız orada hata yaptı. Kaymaya basmayacaktı ve durum 2-2 oldu. Çok güzel beraberlikten devam ediyoruz. 90. dakika bitti arkadaşlar. Uzatmalara başlıyoruz. Kenan Yıldız topuktan çok güzel bıraktı. Mert Müldür sağdan çok iyi bindiriyor. Mert Müldür ilerliyor. Mert Müldür dışarıya bir orta çekeceğim. Pozisyon geldi mi gelmedi be. Kontrol edebilseydi güzel bir şut gelebilirdi. Meri alman lazımdı ama çok yavaş kalacak Abdülkerim ve galibiyet çıkarma feki inşallah işe yarar derken vurmadı. Maalesef vurmadı. Pozisyon verdik ama güzel bir şekilde aldık. İnşallah bilerek şut vurmamıştır. Arkadaşlar maçlara gelirseniz bilerek salmayın lütfen. Bu arada Arda ile çok güzel geldik. Can Uzun topuyla bıraktı. Orkun Kökçü sağa doğru döneceğiz ama dönemedim. İlk 15 dakika bitti. Luis Figo'nun ortası Dembele. Çok güzel. Üstten dışarı attı. Şaşırdım. Çok korktum. Abdülkerim çok güzel aldı. Sola doğru döndük ama pasımız hata. Konsa verdi pasını. Son dakika bitti ve arkadaşlar şimdi o zaman uzatmalarda da gol olmadığı için penaltılara geçiyoruz. Bu arada ilk kez maçta penaltılarla devam edeceğiz. Bakalım penaltılarda başarılı olabileceğiz mi? Barış Alper güzel. Az daha kaçırdı sandım. İlk şutumuz güzel bir şekilde golle sonuçlandırdı. Şimdi Mert Günok'u kurtarman lazım, ortaya vurdu ve durum 1-1 oldu. Yani 3-3 oldu. Penaltılar eşit bir şekilde devam ediyor. Şimdi Can Uzun sen atman lazım diyorum ve bakalım attık mı? Atamadık ya. Niye o kadar fazla vurdu Can Uzun? Maalesef arkadaşlar bugün 2 gol atmasına rağmen penaltıyı kaçırdık. Şimdi kurtarırım izlerken maalesef şu an geriye düştük. Çok kötü oldu maalesef. Şimdi ise Kenan Yıldız kullanacak. Lütfen Kenan abartmadan güzel vur Kenan. Yapma Kenan. 2'de 0. Pardon 3'te 2. Yapma. Kenan da kaçırdı. Lütfen kurtarmamız lazım. Mert Günok kurtardı mı? Kurtaramamış arkadaşlar. Kalan 2 şutunu da kurtarmamız lazım. Arda Güler lütfen sen at. Lütfen Arda. Sen atamazsan yenildik. İlk penaltılarımızda yenilmeyelim lütfen. Arda Güler geliyor ve bakalım atabilecek mi arkadaşlar? Arda da kaçırdı ve maalesef penaltılarda 5-3 kaybettik. Maçın oyuncusu Figo seçildi. Bizde ise Can Uzun en iyi oynayan oyuncuymuş. İstatistiklerimize baktığımızda ise bu şekilde olmuş arkadaşlar. O zaman cezamıza geçelim. Cezalı çarkımıza geldik ve hızlı bir şekilde çevirdik. Bakalım cezamız ne olmuş olacak? Ekranlarımıza geldiğinde okumuş olacağız. 7 tane draft bilet harca ama 3. biletten ve 5. biletten çıkanları sil geldi. 120 gen gelse bile sileceğiz. 7 biletimiz tamamlandı ve şimdi 3. ve 5. paketlere dikkat edeceğiz.
sileceğiz. O paketlerden neler çıkarsa onları sileceğiz. Birinci bilet 110 kegen gelmiş oldu. İkinci bilet sorun yok, ceza aslında olmuyor ikinci bilet. Ne çıkarsa bizim karımıza. Burada yol var, çok güzel oldu. Bakalım bu oyuncu kimmiş arkadaşlar, hemen görmüş olalım ve Panama'dan bakalım kaç genlik oyuncu, 115 genlik oyuncu gelmiş oldu. Üçüncü bilete geçiyoruz ve buradan ne çıkarsa o oyuncuyu sileceğiz arkadaşlar. Bakalım neymiş arkadaşlar, İnşallah yol görmeyiz derken 110 genlik bu oyuncuyu sileceğiz. Dördüncü biletimizi açtığımızda bakalım güzel bir oyuncu var mı, yol görüyor muyuz, yol göremedik. Ve bu da 5. yani buradan çıkan oyuncuyu da sileceğiz arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyormuş, yola gidiyoruz. Maalesef yola giden oyuncuyu sileceğiz birazdan. SNT David geliyor sanırsam, bakalım kaç genlik bir oyuncuymuş. 116 gen David silinecek. Bakalım kaç tane parça zararı yapacağız. 2 biletimizi de harcayalım, bakalım oralardan da ne gelmiş olacak. Buradan 111 gen sol kanat, bari bir yol gelsin derken bakalım geliyor mu, gelmedi. Bakalım parça zararımız ne oluyor. 110 genlik defansif orta saha 150 parça. Bir de arkadaşlar David'e baktığımızda ise David'imizde 600 parça, yani 750 parça zararımız çöpe gidecek. Hemen o zaman arkadaşlar MD oyuncumuzu seçtim, gördüğünüz gibi bir de David'i seçtik. Antrenman dediğimizde ise, aç dediğimizde ise antrenman olarak sildik, cezamızı çektik. Like'lara basalım, abone olup bildirim açmayı unutmayalım. Ekrana 2 video bıraktım, onları da izlemediyseniz bence izleyin. Ben de bugünü bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet, görüşürüz, bay bay.